Yenyombeyo ya maronga tano yagendete kwagacho kugwa sensemeyo ya Nyankongo ase county yo ya Kisii mambi yerituko ria rero nigo bono hoyo ore neganga yokurigia ekirugo kyobo jumbe asensemo ya bunge yo ya Kitutu Chache South Mheshimiwa Patrick Lumumba anyarako bakagotara ensemeyo na korwa hokoboria gochiase abobisa batendre tobwagachi ime county ya Kisii kwene kyachinyomba kwagacho chire hasenchire bwendrete ne birango bibiganirie udenchire muyo chigotange mebasa kana bune igasa matukari bosio kuruga ege kenyoro kya Nyankongo na chirega iga kerana igumna abantu baito banyore mechando building ere maga iga jatware mechando enseme moyagwa lakini ntate gotaba pole sana ase abanyene building yeye na ande sekenyoro lakini egente kiamna umuntu oyo morenge imeta umiet mono na ande ntate gwakera abanyakenyoro ikiagera mbabwata oyo moito bamwira nyagitari na ande bangakikishire kwamba umugako uyu urigere ribuya n'abanyagitari igome cyane ndete go chakoba lakini nata kwera ribagebi kovoria ekwerende department ito se county fiscal planning ikia act ya 2019 ya county government act ya goteba muna mbabwenete go chabarigireria na kemijenge genderete kiana atebi n'abanyakenyoro muna mbabwatitiri chiko bakereti plan cyabo chikarire rigune serikali ye county lakini mnamanyete ntubwate gentokoroka inspectorate unit ya public works as a county government nabo bwende gutara barra noekere efloe kumuru ba advice chibundi cheito muna a mixture ye cement or concrete nechichuma chibante ko bekororo igonta teko tebe abantu baito also ese kenyoro na ese constituency yeito koranche mwa ekeremo kwagache mjengo mneye ekeremo kogende floor baada ya floor langiria abobsabe serikali kyandubate quantity surveyors ndubate engineer ndubate structural engineers ese county government baligereria egere babeke sayise gitabu kerike site egere ekereme chande koba ayebono mne investor ogote aya general angete abobsabe serikali bakabeke kiara kyabeke bagataba kitariki bakitega iganye ke kubamna na ubata kolete egento koroka inspection yengia twaburia serikali na ngokorera magoso lakini ese kenyoro ndate goteba pole sana asaya abeire na ndemburia abaiburi baite kyani mate bono abana baitomba genderata matemu na barabu babekomuki egereba banyagosokonya abaiburi babo igo pole sana ese kenyoro kya Nyankongo kubaterende komotore na ande na kibotame ngotana keretora moige michando neba kengi yose nakeba kuikatubwatira nemne kenyoro igo asanti sana na ande mimi nawatakia Jumamosi njema haya yametokea lakini obuya ntubwati monto umia muno na ande ngakire abanyakenyoro na abantu barenge gaiga osoko mekyo mwako inyagitari ekina kinata tekumanya mna oyo umia gaiga na inyagitari na ariko nyara mna tachiti nyagitari ntina icha negali nari kumwira nyagitari ekina kie abakambe bonda okora kabari binyoro mbya muno.